Hag ar c'hatekiz oa e brezhoneg e skol ivez? C'hatekiz e brezhoneg. Daou seurt katekiz a yoa, ar c'hatekiz galleg da re a galleg, ar c'hatekiz brezhoneg da re ar re a e brezhoneg. Ya. Katekiz e brezhoneg. An hini 'rae katekiz e Kastell eo an aotrou Tangi. An hini zo bet fuzuilhet gant ar Boched. Bloavezh diwezhañ bet fuzuilhet tri wech bennak e Kastell. Ah ya, e-touesk ar re zo bet... Ar Berr, Gebrian hag ar medisin hag ar bern pennoù bras. Hag an aotrou Tangi neuze ya kure Kastell a veze fuzuilhet ivez evit ar all. Deuet da glask saveteiñ anezho, deus ivez ba ar bern, a lakae ba ar bern ivez. Bet fuzuilhet. Ya, bet fuzuilhet. Hag hennezh eo ret katekiz brezhoneg deomp. Ya.